Kadam damali atum. Penangan YouTube claim bom wang bom si non 30k subscriber an nanglitum tanglo. Methang ka charge long pen anta charge mi sen lo 30k subscriber. La anang deng nang kili dun rock lakini YouTuber kethe dum pen support apen ke promotion phan hang he. La anang kili dun lake all about my good content. Ne methang content ka secret pa mi pen jok pusini li puji. La so pen jok si pini ne YouTuber kethe dum pen chini long lo. Like Jenu Vlogs, Mukrang BK8, Christian Teron, Birigman Production, Lahat Tumbas Sitame, Chichinine Longo. Nature there, Klarbom Good Life, Chitang Te Aprang Pentane, awareness video si Pipon Pon, views penang an dodo. Sita ne video ke viral cheng, Lapen ke munit tum ni panangka chini cheng, lake ahok ning ke dok koson pu a video ni ka upload por video pen hello. Lasi asap so a clips lang pon sinan. But ahok pet ke lahai kali. Na inuan sebhan language sen cilon jab han thek long lo pete wow ko na pupus pidam dan pupu jong si cilon le si te lang silang le lo tang te lah lo maning kido no laki attraction pot laso attraction ki nang kapre kon tadam ji laki alom so temporary phancho tang te ning kido koson lo labang so video ne ka bonda po laki 3000 subscriber ahut lom la First, YouTube channel kethe tum ni phanaka chini cheng lake Birigman Production tum hello. English isi hindi chethan sinang pune video ke upload pondo. Hadak Birigman Production tum pen neli phan comments nang ki pidon samedo. Labang so video neli ka upload lake 19 April 2021 aningkan. Labang so video lake neli YouTube channel long second video lo. Lapen ke Jenu Vlogs pen sitame neli apram ke chichinine. Labang so photo lake neli YouTube channel 1k subscribers te make playing mirak ahul lom lang. Bonta ne Jenu Vlogs video lang pic lapen ke comments te make pidon pic pe. Ne DBJC hostel long dopom ahut Jenu Vlogs ke bang ahut do. Lasu hut hello neli Jenu Vlogs thon ka chitong long cheng lapen ke thek long cheng. Lapen lasu hut hello lasu photos te make end pon. Lasu hut ne Klarbom Good Life chethang thelang. Stane comments ki pidun pic pen na jong Jenu Vlogs ne phanang chini hoy. Upine live muajong te nang chini ramen pusini phanang kipu anke ni ta chupa chini dun lo laso hur helong ke Jenu Vlogs pen ka chini chengke lasi claim bom wang bom lo content secret pa melo 5 August 2022 hut ne isi video ke upload pondo YouTuber manang labang so video penangan viral hit famous lo ladak pen hello Mukrang BK8 lapen ke Christian Teron tum penda ka chini cheng ladat pen li har ghar tiranga why plastic ban how to become YouTuber lapen ke content secret pa melo lapen ke ni YouTube channel grow pang cheng lo ke ada pen ke lili phan mate Klarbom Good Life pu penang an chithang pon pang cheng lo aprang ke neta lam ning je thek the bonta practice bom claim bom si non ke penang an improve lo zero subscriber pen claim lo non ke penang an rat tum support system long lo lapen ke isi bank ke nimethang kabor e 20% ke rat akam ho support lo 80% ke nimethang kabor e pen job pusineli chipuji chepaduk bom claim bom video ke me one bom pen job si non ke 30k subscribers te me nang pleng ello ne mainly ke awareness video si one lo rat tum kachere nangji alam lapen ke rat tum kachini nangji alam ha has te me than lo laso pen jok non neli phan rat tum nang chini lo lapen ke ansose support si te me long lo laso pen jok non pini an ke top 10 Karbi YouTuber tum lo nimen an ke do lo bon lasi thank you so much nali tum pen jok lo lasi pini video ke lansi kang ton polo thank you so much bye bye see you in next video Kardom